Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Veoma topao dan. Sunce sija. Veoma je topao dan. Kakav lepi topao dan. Pepa i George nose svoje čizme. Oni će da skaču po blatnjavim baricama. Ja volim blatnjave barice. O Bože, sunce toliko greje da su se barice osušile. Mama, tata, sve barice su suve i ne možemo da skačemo po njima. Nema veze, Pepa. Toliko je sunčano da možeš da se igraš u gumenom bazenu. Da, gumeni bazen. Prvo morate da se presvučete u kupaće kostime. Da, mama. Pepa i George su u svojim kupaćim kostimima. Mama Prase je u svom kupaćem kostimu, a tata Prase u svom kupaćem kostimu. Veoma je toplo. Treba vam krema za sunčanje. Bljak, tako je masna i gnjecava. Kakva bespotrebna galama. Da, danas je svima potrebna krema. Hajde, George. Hajde da naduvamo ovaj gumeni bazen. Tata Prase naduvava gumeni bazen. Prosto kao pasulj. Pepa drži crevo, a mama Prase pušta vodu. Gde je voda? Pepa i George vole svoj gumeni bazen. Sladoled, sladoled, Gospođa Zeka prodaje sladoled. sladoled. Tokom veoma toplih dana gospođa Zeka prodaje sladoled. Mama, tata, molim vas, možemo da dobijemo sladoled? Pa dobro, mislim da je dan naročito topao. Mogu li ja da dobijem jedan? Svi vole sladoled. Zdravo, mama Prase, Pepa i George. Zdravo, gospođo Zeko. Koje sladolede želite? Mogu li da dobijem kornet, gospođo Zeko? Naravno, Pepa. Hvala. Za mene i tatu Praseta isto. A šta želi mladi gospodin George? Dinosaurus. Dinosaurusa. Blesavi George. On kaže dinosaurus skoro za sve. Pa, slučajno imam sladoled na štapiću u obliku dinosaurusa. Dinosaurus, grrr. George, pojedi svoj sladoled pre nego što se istopi. Dinosaurus. George toliko voli svoj sladoled u obliku dinosaurusa da ne želi da ga pojede. Hvala, gospođo Zeko. Uživajte u lepom vremenu. George, trebalo bi da pojedeš svoj sladoled pre nego što se istopi i padne na zemlju. O Bože, Georgeov dinosaurus sladoled se istopio i pao na zemlju. Nema veze, George. Možeš da uzmeš tatin sladoled, neće mu smetati. Toliko je toplo da je tata Prase zaspao. Tata Prase se zagrejao. Hajde da ga rashladimo vodom. Dobra ideja. Šta se desilo? Bio si crveni topao, tata Prase. Zato smo te palili vodom. Shvatam. Hvala, Pepa. Pogledajte, barice su opet tu. Brže, George, idemo po čizme. Pepa i George nose svoje čizme. Pepa i George vole tople dane, ali najviše od svega vole da skaču po blatnjavim baricama.